Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Аконституциа амш иазкны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит анаука-практикатә конференциа. Октиабртәи ареволиуциа 100 шықәса ахыҵра Аԥснытәи акоммунистцәа аиубилеитә медалқәа ранашьоуп. Досу илшоит ацхыраара аҟаҵара. Ауаажәларратә еиҿкаара «Кьарас» агәаԥхарра захьӡу акциа иацнаҵоит. Абҵарамза 26 рзы Нхыҵ Уаԥстәыла ахада Анатоли Бибилов ииҭаз ааԥхьарала Цхинвал даҭаараны дыҟоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа рылацәажәараны иҟоуп ҩганктәи аусеицура иаҵанакуа азҵаатәқәа. Иара убас Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьақәа. Иазгәаҭоуп ҩганктәи аиқәшаҳаҭрақәа анапы рыҵаҩра. Рауль Ҳаџьымба зхадараҿы дыҟоу аделегациа аилазаараҿы иҟоуп Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы Даур Аршба, адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, аҵарадырра аминистр Адгәыр Какоба, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Цәыббра 23 рзы Шәача имҩаԥысит аусутә еилатәара. Уи иалахәын аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа, Урыстәыла аӡтәы ресурсқәа рфедералтә маҵзура Ҟәбантәи аусбарҭа аиҳабы Наталиа Мальцева. Иара убас Аԥснытә уахь инаԥхьан Аԥсны адәныҟатәи аусқәеи атәылахьчареи рминистррақәа рхаҭарнакцәа. Азҵаара хадақәа ҩба ирылацәажәеит аиԥылараҿы. Актәи азкын аӡиас Ԥсоу атранстә ҳәаа иамоу абеиара ахархәара еиҷаҳарыла азнеира. Аҩбатәи, ԥшьышықәса раԥхьа ҩганк ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Урыстәыла аганахьала аӡиас Ԥсоу аҟәара ахьдырӷәӷәаз иахҟьаны, Аԥсны иаҵанакуа арымаратә ҟәара аганахьала аӡы иҟанаҵаз аԥхасҭа. Ари азҵаара аӡбараҿы иарбан хырхарҭақәоу иалхтәу ирылацәажәеит аилатәараҿы. Атранстә ҳәаа Ԥсоу, аӡиас Ԥсоу иацу абеиарақәа ҳаҭырла ахархәара ашьақәыргыларақәа рзы. Ҳазлацәажәоз азҵаарақәа ируакын ҽа зҵаарак, еиҳаракгьы ихадоу ҳәа сара сгәы иаанаго. Изызкызгьы убри акәын. Ԥшьышықәса раԥхьа Урыстәылеи Аԥсынтәылеи абри аҳәаа, атранстә ҳәаа иазкны анапаҵаҩрақәа мҩаԥган, насгьы арыӷьаратәи аҟәара Урыстәыла иаду аган Габион дамбала арӷәӷәаразы Урыстәыла аган имҩаԥнагеит убри аргыларақәа. Убри ашьҭахь убыс ишьақәгылеит аҭагылазаашьа, абри аӡы адамба иасны аҿаанаханы ҳара ҳҟәарақәа арбго иалагеит арымарахьтәи аҟәара. Амҩақәа ԥнагеит, ауаа рҳәасҭақәа ықәнаго абас аҟынӡа инеит. Ҳара убри азҵаара аартны иқәҳаргылеит, иҟанаҵаз аҭагылазаашьа зыхҟьазгьы абриоуп ҳәан. Уи ҳара иааҳарԥшыз апроблема убри аицәажәарақәа аҭахуп анагӡара азыҳәан. Арҭ амшқәа рзы атәыла амедицинатә усзуҩцәа асеминар ҷыда иахыжьын аиммунизациа азҵаатәқәа рзы. Уи мҩаԥылгеит Урыстәыла аиммунопрофилактика аепидемиологиа рзы алабораториа анапхгаҩы, агәабзиарахьчара адунеизегьтәи аиҿкаара аексперт, амедицинатә наукақәа рдоктор Ирина Михеева. Атәыла агәабзиарахьчара аминистрра аспециалистцәа изларҳәо ала, ауааԥсыра ирзыҟарҵо алаҵа жәларбжьаратәи астандартқәа ирықәшәоит. Урҭ ашәҟәы иҭагалоуп Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра аусбарҭаҿы. Аха иара ахә ахьыҳараку иахҟьаны Урыстәыла уи аҟара ахархәара амам. Убри аамҭазы Аԥсны ауааԥсыра рзы уи хәыда-ԥсадоуп. Абҵара 26 Аԥсны Аҳәынҭқарра Аконституциа иамшуп. Ари арыцхә ҳтәылаҿы ныҳәатә ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Ари аныҳәа амҽыша иахьақәшәаз инамаданы ашәахьа абҵарамза 27 ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Аԥсны Аконституциа 25 шықәса ахыҵра аламҭалаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аҿы имҩаԥган астудентцәеи арҵаҩцәеи излахәыз аконференциа. Уи хықәкыс иаман астудентцәа рҵарадырра арҵаулара, рнапы иҵырхуа аматериалқәа рырҭбаара, Аԥсны Аконституциа аиира, уи ашьақәгылашьа, аԥхьаҟатәи аԥеиԥш, иахьатәи ахырхарҭақәа ртәы иазааҭгылан аконференциаҿы. 27-ҩык Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет иреиӷьу арҵаҩцәа ҿарацәа рԥышәа аизырҳаразы Москваҟа идәықәҵан. Жьҭаара 6 инаркны 10-нӡа дара ирыман алшара зԥышәа ҳараку арҵаҩцәа рԥыларазы, рхазы алкаақәа рыҟаҵаразы. Ауниверситет аҿы имҩаԥган арҵаҩцәа Москва рыҟазаара иазкыз аиԥылара. Арҵаҩцәа ҿарацәа ирҳәеит Москватәи аиԥыларақәа акыр ишрылахәыз. Аамҭа кьаҿк иалагӡан акәзаргьы, ҳԥышәа аизырҳаразы алшара ахьҳауз ҳара ҳзы акраҵанакуеит ҳәа азгәарҭеит дара. Ауниверситет арҵаҩцәа злахәу ари апроект аиҿкаара бзоурахеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аиҿкаара Россотрудничество. Зхәы аҳәынҭқарратә университет аҿгьы ҳаҟан, еиуеиԥшым аҭыԥшӡарақәагь ҳара ҳарҭааит. Хықәкы хадас иамоу ари апрограмма Урыстәыла реизгара атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи еиуеиԥшым аиҿкаарақәа рҿы зхы алазырхәуа, анаука иадҳәало, аполитика иадҳәало аҿар. Хымԥада, са сгәаанагарала, ари апрограмма қәҿиарала имҩаԥысит ҳәа. Октиабртәи ареволиуциа ду 100 шықәса ахыҵра иадҳәалан, Санкт-Петербурги Москвеи имҩаԥысыз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рахь инаԥхьан Аԥсны акоммунисттә партиа ахаҭарнакцәагьы. Урҭ аҩныҟа ианыхынҳәы ашьҭахь аҭыԥантәи акоммунистцәеи дареи аиԥылара мҩаԥыргеит. Уи ҵакыс иамаз ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿ. Урыстәыла акоммунисттә партиа Ацентр комитет ахантәаҩы Геннади Зиуганов ихьӡала Аԥснытәи акоммунистцәа аҳамҭақәа рзаашьҭын. Хаҭала урҭ рнапаҿы ириҭеит Аԥсны акоммунисттә партиа аиҳабы Лев Шамба. Бзиара ҟалааит, бзиара шәықәзааит зегьы. Абри ҳхамышҭааит, пату ақәҳҵоит, уара уааԥсарагьы, ааԥсара пату ақәҳҵоит. 186 тәыла злахәыз аныҳәа аҩаӡара ҳаракны еиҿкаан ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны акоммунисттә партиа аиҳабы Лев Шамба. Раԥхьаӡа иргыланы, еизаз зегьы ирзеиҭеиҳәеит Урыстәыла ақалақьқәа рҿы имҩаԥгаз аныҳәа шымҩаԥысыз, хаҭала иарбан тәылақәа уи иалахәыз. Апартиа аиҳабы иҳәоит ихы изныкымкәа ишалаирхәхьоу ареволиуциа иазкны Урыстәыла имҩаԥырго аныҳәақәа, аха уажәтәи еиҳа ихаҿы ишынхо. Убра иаҳԥылеит, ибзианы ҳрыдыркылеит убра. Аԥхьа Питер, Санкт-Петербург ҳцеит, Ленинград ҳазаҳҳәо, Ленинград ҳаҟан, Ленинград, нас Москва, нас Москва апраздник иацырҵеит. Аиԥыларақәа рацәаӡаны иҟан, акоммунисттә партиақәа рацәаӡаны ҳарԥылеит ҳарҭгьы. Аԥсны азыҳәан аинтерес рыман акомпартиақәа ирацәаны. Аицәажәарақәа ҳаман, нас аиԥылара ду аҟынгьы убрагьы ҳгәаанагарақәа раҳҳәеит. Ибзиан, даараӡа ибзиан ҳрыдыркылт, апарад ахьрыдыркылоз убра ҳнаганы аԥхьатәи ариад аҟны ҳдыртәеит Аԥсны аделегациа пату ҳақәҵаны. Ибзианы ҳрыдыркылеит. Аиубилеитә агәаларшәаратә ҳамҭақәа ранашьан 55-ҩык Аԥснытәи акоммунистцәа. Урҭ зегьы гәахәара дула ирыдыркылон изыԥсахаз амедалқәа. Хымԥада, ари угәы иахәо акоуп, насгьы иаҳа ирӷәӷәоит аԥсуа коммунистцәеи Урыстәылатәи коммунистцәеи рконтактқәа. Урҭ аибашьраангьы уи ашьҭахьгьы аԥсуаа иҳамаз аидеиақәа иадгылон, аԥсуа ахьԥшымра азҵаарақәа ықәдыргылон. Иаҵанакуа дууп. Ҳтәыла акоммунистцәа гәахәара дула ирыдыркылеит Октиабртәи ареволиуциа ду 100 шықәса ахыҵра иазкны Москвеи Санкт-Петербурги имҩаԥгаз аныҳәа ахь анаԥхьара ахьрымаз. Уи даҽазныкгьы иарҵабыргуеит Аԥсни Урыстәылеи ркоммунисттә партиақәа аимадара ӷәӷәа шрыбжьоу. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалра уаажәларратә еиҿкаарак иаразы имҩаԥнагоит «Агәаԥхарра» захьӡу акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуеит социалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа амаҭәа ԥхақәа рзеизгара иазку аусмҩаԥгатә. Уи шымҩаԥысуа атәы анаҩстәи анҵамҭаҿы. «Агәаԥхарра» ҳәа хьӡыс измоу ари акциа сынтәа хышықәсоуп имҩаԥысуеижьҭеи. Уи хықәкы хадас иамоуп ҳтәылаҿы зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа амаҭәа ԥхақәа рзеизгара. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵарадырра усбарҭа адҵа ҟаҵара инақәыршәаны, абжьаратә ҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿгьы еиҿкаауп амаҭәа ԥхақәа реизгаразы аусмҩаԥгатәқәа. В этом году мы Сынтәа ари акциа иамҽханакит ашколқәеи аҳәынҭқарратә университети, урҭ рҟны ауп амаҭәа ԥхақәа реиҳарак ахьеизырго. Ҳволонтиорцәа цаны уаантәи амаҭәақәа ааргоит. Еиҿҳарԥшуаз рҵыԥх хаҭала амаҭәақәа аазгоз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳазҭгьы, сынтәа аҵараиурҭақәа рахь ауп амаҭәақәа реиҳарак ахьнарго. «Агәыҳалалра» уаажәларратә еиҿкаара «Кьараз» ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит аԥҵара 13 рзы ихацыркыз ари акциа иақәҿызҭыз ауааԥсыра амаҭәа ԥхақәа шеизырго аҳҭнықалақь аҿы еиԥш, ҳтәыла егьырҭ араионқәа рҿгьы. Еизго амаҭәа ԥхақәа дара Россиа иҭагаланы ирымоу ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа ирзыршоит. Уи азы асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аиҿкаара аофис ахь инеины аӡын зыда ԥсыхәа ыҟам амаҭәа ԥхақәеи ашьаҵатәи иргоит. Урҭ ирҳәоит ас еиԥш иҟоу акциа дара рзы ишыцхыраагӡа дуу. Ԥшьҩык ахәыҷқәа сымоуп, абра Кьараз аҟнытәи ахәыҷқәа амаҭәақәа рзаҳго. Амаҭәақәа, ашьаҵатәы, аԥхақәа, рызегьы ахәыҷқәа рзыҳәан иаҳго. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ацхырааҩцәа Кьаразаа. Хҩык ахәыҷқәа сымоуп, схаҵа динвалидуп. Иногда сара ахәыҷқәа амаҭәа сырзаамхәо ыҟоуп, ирҭаху сыҟамҵо ыҟоуп. Абрантәи ацхыраара ҳауеит, иҭабуп ҳәа расҳәоит, абра аус зуа. Иазгәаҭатәуп агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз имҩаԥнаго акциа иабзоураны уажәнатә 80 ҭаацәара инарзынаԥшуа амаҭәа ԥхақәа шырзыршахьоу. Агәаԥхарра захьӡу акциа мҩаԥыслоит абҵарамза 26-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьызаауеит, амҽыша ақәа леиӡом. Уахынла 5, ҽынла 8, 13 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.